Kanina ka wala yung namumute eh. Bakit kaya? May reaction pa yun ang mukha. May reaction pa yun. Pag nasa school tayo, tapos nasa labas yun. Ayun na tinusig ko yun. Tropa na natin siya. Tropa na yun eh. Ba't dito nalipat? Dito tapos na ba lalaki? Nagpalayop. Tapos na lalaki? Sino lalaki? Di ba din lalaki nila na? Basketball? Jai. Tonyo Ventura. Makikuha mo yung balat. Baka matapakan nila eh. Thank you. Bye ba? Bye ba? Bye ba? Let's go, let's go. Makita. Next practice. Sorry ah. Sug na lang kayo dun. Let's go. Wala akong baka sa'yo ah. Oy! Tama lang! Ayos ka dyan ah. Matik lang basag. Wala tayong pamalit dyan. Nice one! Ganda ka. Oh, pre! Ribbon! Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa! Sakit, sayang! Mamaya na pagka mainitin na ilaban. Go service, Tombits! May sound kaya? Mahina yung... Ayun pala meron. Pero di ko makikita pag ganyan, pre. Ay, ganda na service ka. Pareho ako nun, pre. Nice one, Duday! Ay! Tek yung talo, pre. Oo, pero mag-aamali. Kung baluin ah. Gitna, gitna! Nice! Huwag mong dalhin sa libero. 2-1 score. Lamang box. Nice one, Duday! Sapa! Sapa! Aluin mo! Oh, bigay mo, Nika! Gitna! Dapat huwag yung dalhin sa libero. Ay, lumusot sa ano eh. Lumusot sa antena eh. Kaya nga. Patay na! Patay mo, Bella! Bakit naman sa... Lumusot sa antena eh. Hindi ata mabilis lang. Nika, iwas sa libero. Sa gilid! Dead zone! Dead zone! Ano ba yan? Nice one! Sumabit. Ay! Wait ka lang, bago ni Jerry ko. Not over! Nice one! Wait! Baka kailangan ng ingin natin, pre. Hoy, usap kayo dyan! Sige, bawi lang. Service lang. Bawi, bawi. Nice! Nice one! Nice one! Let's go, Jerry! Let's go! Let's go, Jerry! Let's go! Service lang, service lang.
Take time, take time. Service, Bella! Take time. Bella, Bella. Nice. Lakas. Sa ilalim kasi nakukuha eh. Nasa bunyi. Wala, may pasok daw. Nice one. Ayun ang set ni Nika. Nagalas mo, service! Gwen, gitna! Gitna! Laki ng buta sa gitna eh. Gwen, gitna! Gitna! Hingi sa labas na, tahimik sa loob. Gitna! Service lang! Nice! Parang may dapat depensa yun. Oh, free ball! Hindi mo kay Benis. Ayun na! Ay! Hinihintay kasi yun. Good! Gitna! Pag ano pre, pag napunta na sa likod yung kapatid, siya naman sa service. Basta dead ball. Usap! Usap! Nahihirapan sa ano sa babae. Score 8-5. Lamang Baps. Ako nahihirapan sa babae na iwan isang kamay. Tunong ka din eh. Hindi tao. Ay, di. Oo, Nakagaling. oo. Nakaganta mga pala o nakababa. Nice. Gitna. Nice one. Out, out, out. 1, 2, 3! Hindi ko narinig. Talaga. Dapat iwas na sa libero. Hindi ka ako mas ma-defense na mapayat hanggang sa dulo eh. Tanga, yung libero nga. Ay, hindi nga. Tumatalsik nga yung kamay mo ako eh. Tignan mo yung mapayat sa may dulo. Yo! Tabukas. Yeah, wag na, wag na. Ha? Bago si Jet. Yun lang yung... Mga naka-out. Ihi ako. Pumunta kayo. Tapusin nyo na yun. Ihi na ako. At reset ba yan? Ano ba yan? Di ba ano na yan? Semis. Third set mo. Oo, mat-reset. Go service! Nice one! May kausap ako eh, parang. Nice one! No! Ay! Dugdoong pa rin mo. Kaya man, sakitin mo na Sa lang. gilid ng libero, tatalsik. Ikaw tumahabis na tumatalsik kamay nun eh. Tapos baka yung isang kamay nun, kamay dulo. Go service! Service lang. Go service! Service lang. 7. Ganda. Nice. Ben, yung line ha. Yung line, yung line. Nice one. Adobong manok. Nasa line namin. Wala na yan. Ay! Naku po! Free ball. Baba.
tabi ng libero. Ganda. Sabi ko huwag sa libero. Libero kasi agad yun. Di ba tumatama sa kanya? 1, 2, 3. Kasama ni Marie. Araw, gabi. Go, Brianna! Dami botis. Matibay na nga. Bilis. Kasi tulis ng datis. Ano pangalan niya? Mas nakakatakot ka si Nakapatro si Bea. Go, Brianna! Punta ka na! Nice! Patro si Bea. Daw na pa siya. Ben, service lang. Yung line yung line. Ay, second son ka. Dalawa lang. Pinapasan mo na. Lakas. Ayoko nandyan. Go, Jaila! Go, Jai! Go, Jaila! Nice one! Hey! Oh, pre! Free ball, Duday! Magaling sa sako. Oh, bigay mo! Layo naman. Parang layo na sa ganito. 1, 2, 3, go! Let's go, Jeray! Let's go! Let's go, Jeray! Let's go! Oh, service! Di ka wala libero! Di ka wala libero, gitna! Gitna! Gaan naman ng service. Outside. Ang galing ni Austin! Sayang! Ako ba sisigaw? Ayan na, pre. Ano yung score? 15-8. Game! Nice one! Outside naman ang 16-9 score. Lamang Baps. Parang isda ko ginambot eh. Hey! Wala. Ay! Go, Duday! Go, Ma'am Kim! Sabi mo nga, go Coach Joven. Tawal eh. Ayaw, naka-ready na yung... Si Ma'am Kim. Ready na yan, oh. Ready na yung ano, dude. Go, Jai! Service lang. Go service, Jaila! Sigaw nga, Sep. Oo. Sep. Go pasok! Go service! Nice one! Opri! One, two, three, go! Let's go! Ano ba yan? Hindi na nagkasabay-sabay. Go Jaila! Gitna! Go, Jai! Nice one! Sayang, lakas. Apayan si Joseph. Apayan niya, sigaw ko. Sabi po Ano yung score? Ako di ako baka- Score 18-12. Ano yung ba ginawa? Ah,
Nakatingin pa. Nakatingin pa. Wala si Gio. Duday! Mga basketball. Ay! Score 18-13. Sino siya? Hindi, sulat-let. Let! Oh, bigay! Nice! One, two, three, go! Let's go, Jerai! Let's go! Ano tong Ilupihan. Adamson yan. Jerai, three! Go, Gwen! Gitna! Ah, lakas. Bawi! Laki kasi ng palad. Kulo sa laki. Alas! Nice ones! Patay! What? Sabi sa'yo na iiwan niyo isang... Hindi mo na ako nakatitingin sa mga palo. Bola tinitignan ko eh. Ayan. Hoy, 6 na lang. Hihiga pa. Go service! Bri, layo ka. Maliit yung court, Bri. Go service! Nice. Oh, Pri. Kuha, ayun na. Ayan na, man. Apa? Ano pa? Ay, shit. Diba, tayo na. Diyan pa lang. Yan. Ayan na yun, oh. Alapa. Abaw! Go lang, bawi! Up to 21 lang ba yun? Go lang, bawi! Score 2016. Ready magpapalo. Talo pala tayo eh. Ay na! Kaya ready magpapatalo kahit kanino. Go service, Bea! Go service! Ano pa, magpapatalo kahit kanino. Ay. Score 21-17. 21-17 po. 4 na lang. Huwag niyo nang pahabulin. Banana! Ay. Sub. Tama! 4 na lang! 1 to 4! Uy, sumisigaw ako, wag mo na. Ay na! Ay na! Alam niyo, 21-19. Tayo, lamang tayo. Ay na. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Let's go, Jerai! Let's go! Let's go, Jerai! Let's go! Bendit na! Service lang, service. Ganito ka na agad, ganun. Ano kasi
Halo ka, alam. Nice one! Ba't si Nika? Hindi na kaya sinigay na yun. Pali kasi natudulas eh. Sabi na ba dulas na? Nika! Lalabasin kita niyan! Ay, babawi pa rin. Kahit sa kabilang court niya, pali dumudulas eh. Hoy! Sige! Ay! JR ay babawi pa rin. Tumayo ako pero bangko hindi ko din. 22-21. Isa na lang lamang. Nice one! Go, Gwen! 1, 2, 3, go! Let's go, JR! Let's go! Let's go, JR! Let's go! Tapos na! Nika, service lang! Nika, bigatan mo! Nika, bigatan mo! Bawi ka, service! Nika, bigatan mo! Palad! Palad! Nice one! Ayan na! Jacob! Go! 1, 2, 3, go! Let's go, JR! Let's go! Let's go, JR! Let's go! Last one. Nika, palad! Nika, last one. Nika! Nika, palad! Service ace mo na! Nice one! Go! 1, 2, 3, go! Let's go, JR! Let's go! Let's go, JR! Let's go! Nay! Let's go! Let's go, Rani! Dapat sila talo na. Let's go! Let's go! Kawawa niyo naman. Lalaki yung pamasahe. Kaya lakarin na lang natin. Lapit lang naman eh. Kaya ako bukas sige, nanood ako. Bakit? Nagaytay ka. Ah. Kasal ng pin.